Pasal hijongle leiset chunga hin anop pen a kihe ho hi numei chunga khut lha ho hi ahi kati nom in ahi. Ahat pen a kihe ho hi mi ngailut ji he, numei chunga khut lha lou, kitim them, alunghanna a jong kicontrol jou, athatna pa mangcha louva kicontrol doh jou ho hi ahat pen hi kati nom in ahi. Leiset chunga hin atha gym, ahilou body builder jat chom chom akichep jeh a atha len tahtah, a body hoi tahtah, atahsa hoi tahtah, ahatna hat jeng mi tampi jong um nante. Hiche ho khu ahat hilou ahi. Ahat chu ama lunggel ngaito, alunghanna, ahilouva le aboina, ahilouva le ipi ham khat jeh a thilse a kona kikangse jou thei a, alunggel, ahilouva le alungthim, atha kicontrol jou ho, second thought nei ho khu ahat pen hi kati nom jo ahi. Hiche chu ipi dia kasei ham, tuni kho a hin. Jani kho a adeh a ihet diu ahin, isopipau Pu Chonkhomang in ajinu athana chungchang chu ina jahdoh diu ahin. Jani kho jong chu ahipon, Mother's Day joh hile akilomin, Sunday nikho chu ahitan. Hiche nikho a thilsoh toh kisai a tuni kho a video ina sem diu ahi. Pu Chonkhomang hin abolkhel kasa lheh jengin, Pu Chonkhomang in abolkhel na lom lom in. Alangkhat a, hiche thu hi eiho society a, aji in ajinu, ahilouva le jicha kivohlih amasapen loi jong ahi tin akihen ahi. Adang dang chu um maithei, hijongle kiha he behseh lou. Hiche hi amasa loi pen a jong kihe ahi. Society midang in hitobang hi society dang a aum bon iham kiti a eiho society sung a hung lhun hi pohnat um tah ahi. Alangkhat a Pu Chonkhomang in ipi lunggel ngaito nei a hitobang na atoh ham ti seithei ahipon ahi na. Hiche thilsoh hi imusoh kei diu ahin, athu ala, akho aveng, ahoubung, ahilouva le jat chom chom ipi na hitobang thusoh ham ti vang chu koima in aso pon, aseichen pouvin, akimu pon, mi insung thu kikah hei jeh a jong chu hintin. Hiche a imu khamkham uva kona chu tuni kho a iseidoh nom u ahin, phatbe ibe jong bol pou hitin. Igamsung le society sung uva eiho le eiho in kivenna khat, ahilouva le chihtheina inei diu ahi. Chuteng tahle Pu Chonkhomang in athilbol hi ana lheh jengin, pohnat vang chu um lheh jengin. Hiche Pu Chonkhomang hin ajinu hi alol ana meh a, ipi ham, kithat ahi kiti ahi, hiche chan geiya kihe ahi. Khao a amanchah ham, pon siam khat amanchah, ipi a amanchah, athi ham ti vang chan gei chu akhepon. Ajinu chu alol a ameh a, hitia chu ahinkho hi ana bei ahi ti chan gei vang chu athu ijauvin ahi. Chuteng tah status ho a imuna a chun, Pu Chonkhomang hi, Vo Pu Chonkhomang, naji nacha dalha a, Lamka langa jithah naganei a, najipinu le nachate nahing laiya napol nadousah a, najithahnu toh nakichen toh theilou phatna, najipinu kom najot lut kit na, hichea jong najipinun ngailutna neitah a naneh ding sagop ngagop aholna laiya, naji nacha nakineppi dandan. Tuni nikho hi vannoiyin nute nikho tia ahet jing min aji ngailutna avetsah nikho a nangin nachate sese houin kai din nasolin, houin kikhen kah in, najinu lol nameh in, ajun a-eh che liva nameh lih phat a nadalhah nachaten akimudoh phat nachate najinu thatna, anu thatna nangoh ahi ti nakisah hinam ti hi ahi. Hiche laiya comment ahilouva hiche laiya status a thil hung kijih dan le Pu Chonkhomang lim toh hung kikoi tha hung kijih hi ahung ha viral lheh in. Hichea kona mudoh thei chu Pu Chonkhomang in ajinu hi ameh lih ahi. Chuteng tahle Sunday nikho, Mother's Day nikho thilsoh ahi ti chu akichen ahi. Hiche laiya hin veleu chun lim kave kakoina a thumbnail a lim kimu hi ama hi Pu Chonkhomang ahin. Chuteng tahle athi, hiche akam neokhat kisel khu ahile ajinu chu ahin. Avel dunga lim ni ham khat ma akisel chi khu ahi a le chun, nidang lai thilsoh, tulai eiho gamsunga thilsoh toh kisai a kahin sei got ahi jeh chu, ana sohsa thil lim ho chu kahin mana kahin tahlang ahin, hiche teni vang ana boi pou hitin. Ahile, hiche ivetna le hin, inam sung uva hitobang hi, i um jing uvin, khatvei khatvei le. Drugs addict a, asuhsah nau a lampi a thi. Ahilouva le, business, black business bol a numei hihen lang pasal hijongle, i gamsung uva, police hon mat ham, sepai hon mat ham, akithat ham, mi atampi aduh a um. Louchang neh jeh a mel sese a thi le genthei thoh a hinkho hoilai. Mi tampi khangdong tampi jong ahinkho chan a bei. Alangkhat a gel hiche hi lamkai hon, nam lamkai hina uva hi, imopohna uva hi, hiche hi jaolou dan ham ti jong hi question lentah ahi. Hiche lang thu a chu athah be jo tengle hung lut kit nau hitin. Iseidoh nom u chu Pu Chonkhomang hin ipi lungnatna le ipi boina insunga, amaho insung kikah anei ham, ichan anei ham ti chu isei thei pouve, viewers hon. Nang le kei in. Bolkhel, ajinu athanu in, ajipinu in bolkhel, suhkhel, lentah anei jong himai thei, isei thei pouve. Achate chunga lhasetna tampi mai thei. Isei thei pouve. Ahilou ham khat le, jitha anei nom a, jalen tah hinkho aman nom jeh a jong chu, alungthim sa Satan hung cheng kha a hiti na atoh lou jong himai thei. Aphatlouna chunga thil phalou abol be jong himai thei. Ahilouva lungnat val a thil khat chu hitobang soh jong himai thei, hepouve. Isei nom u chu, Pu Chonkhomang hi mi tampin agel dinga chu vetna le hin, ase a agel hi. Jitha anei nom, ajinu deilou, mi chavai, mi jong, numei a lip, ngailut ji helou. Hitobang ahi jeh a chu, jalen tah hinkho aman nom jeh a, ajipinu chu asuhmang ahi, atha ahi, kiti chu ahi pen ahi. Ajeh chu aman le clarification abol pon, koiya kona la um deh pon. Mi khat, mite gel, khatvei gel a gel dinga hiti chu ahilou le, thil dang gel ding upai umlou ahi. Ahilou jongle, insunga ichan geiya lhasetna nanei ham, ichan geiya insunga boina nanei ham, naji chunga ichan geiya nalhase ham hiti ahi najinu natha jeng. Hichong chu kahepouve. Ahin, mihem khat le khat hina, ahilou mipa dinmun khat ihina jal a hi ivetna le hin. Nadam laiya, ahilouva le, nagolhan laiya, nangaitah, nakichenpi a, nakilhen, nadeitah, nalungsettah, naji nakilhen chu, tuni khoa naga tha jing hi igel a le hin. Nang phaten gel a chun. Dih nakisah hinam. Dih ikisah u nam. Ilungset pen, kalungset ne, thi chan geiya kapan ding tia, ingailut tah a, iji kikilhen jeh a, ahile, khonung tenga le, iji hitia hi, kibol ji hi, ivetna le hin. Lungset lhem joh ana hi, lungset lhem joh ana jao, tina hilou ham. Tuni khoa hin, lunghang lheh inlang, ahilouva le, puna lheh jongle chun, hitobang natoh lomlom hi, nabol lou ding ahi. Najinu chu nachunga itam khat in, ichan gei khat in, nalhasetna ding abol jeh a nangin phuba kila kisah a, najinu natha jong himai thei chu. Hijongle, nabol chu dihlou ahi. Phuba la kiti jongle, hiche chu dihlou ahi. Christian hinkho toh kikal ahi. Viewers hon hesoh kei diu ahi. Hitobang hi dihlou ahi. Phuba la ding dan, punishment kipe ding adang tampi jong um. Hiche Christian hinkho toh kitoh naisai poi ti kaseidoh nomin, pohnat um lheh jengin ahi. Tuni kho in, inja in phah bang bang uvin, igamsung uve, inamsung uva hitobang ho hi. Nupa kinahna danger tahtah soh jong aumin. Drugs addict a, alamlouva, lampi koi dunga, vah mang loi, athi loi, mihem kibol ang kibol lou, gancha thi athi, louva le, gamsunga hin, Kukite ichan gei khat imin cheh u tam, black business a ha kiman pen te hi kit u. Hitobang ho hi, issue ho, hitobang ho, hitobang dinmun ho hi, igamsung uva aha che lheh jeng, pohnat um lheh jengin. Nam lamkai kahi ti hon, lungset tah in ahithei dinga le hin. Hiche hi imopohna uva, ikihounau agenda chu, ajao louva ahile, ana jaosah u hitin. Iti phothim a, iti punishment pe a, hitobang dinmun bol ho hi, iti gotna pe ding ham ti hi, nam lamkai khat ihina uva, imopohna uvin jong lau hitin, pan joh la thei leu hen. Hiche thipna dingin pan la thei nalai lem ti jong hi, ikitep nom nau hi. Ole kasei khel em, kasei khel le nei ngaidam uvin. Seikhel dinga vang kakitahsan pon ahi. Ajeh chu, nam lamkai a kahi tia, pang ho jouse jong, amuna, akhutna aga soh phah maimai na bou kitong nom a, kholgilna, ichan geiya namsung boi am, ichan geiya ipi boina um am, semphat dem am ti khol jong lamkai kium behseh talou ahi. Hiche pohnat um tah khat ahi. Hiche igamsunga society sunga hi mi chu aji toh kikah a amani boina chu ipi ti kisei chom den ham iti mai thei u chu. Ji chate kikah a jong chu lamkai hon isei dinga lom thil tampi um chu. Hiche jong het angai in ahi. Ji toh kikah a, ji chate ni kikah a chu ipi lamkai ho kahina, kahimat uva chu kamoh seisei thei ahipoi iti mai thei u chu. Moh sei thei theilou thil jong um intin, mi ji kakikah a, eiman thu iga nei phat, iga sei thei phat thil um ji ahi. Hiche ihetsoh kei diu. Hiche ho po hi pansatna ikilep lele lou diu ahi. Hitobang ho hi aum, suhthipna um louva le, thip lou ding, hung sang cheh, hung sang cheh cheh ding. Numei kinoisena, numei kisuhgentheina hi hung tam cheh cheh nalai ding ahi, ti iseidoh nom uvin. Drugs a thi, black business a kiman mi tampi hung um cheh cheh nalai ding ahi, ti kaseidoh nom in ahi. Leiset chunga ka-o chat lou pen chu, pasal aji chunga kihatsah na, chuteng tahle business a in chen lou chen a building thupi tahtah sah a, ahivanga mi hon a business bol ahin hetdoh a amat mat ji ho. Chuteng tahle tua asei ma bang uva, asuhsah umlouva khamna thei jeh a lampi dunga thidan ho, leiset chunga ka-o chat lou penpen ahiuvin ahi. Black business a kibol ho jong ahi dan dan a, building thupi tahtah kal, jeep le kal hoi tahtah kisah uva lhai lele, lhai lele u sanpeh poh a, leiset chunga chu hiche hi Elgo Len in kamuda pen chu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ken kamuda vanga thil chu apha ding ahipoi. Mi konkhat kham, black business a kibol ho jong akiletsah tahtah um ji chu. Kei vang chu amaho koma ho i um teng le amaho sanga kiletsah tah ka um nom nalai ahi. Konkhat hon ahao mat ma jana nei tah a ga bol ti ho vel um ji chu. Kei vang kaja lou beh e. Mi chu ija dinga lom ja ding. Ahilouva le agenthei pa ijana, ahao pa ijana achom hilou le boncha kia tanggol a kivahsah angai in ahi. Hitobang bep ma chu mi in eimu hi bouve ti hi ikhet diu, kiletsah tah hinkho iman nauva kona jong ipailhah diu ahi ti hi kaseidoh nom jeh a hichan chu kahin seilo ahi. Hiche jeh a hitobang ho thipna dinga hi nam lamkai hon pan lah thei jongle phacheh ahi. Ajeh chu hitobang ho suhthipna dinga kei tobang, ahilou milham khat maimai chun bol hih uvin, sei hih uvin tia chu thu chu kimoh sei a, kimoh kham jing thei ahipoi. Society sunga leader inei ihi jeh uva chun leader ho mo uvin lang, ahilou mi mo uvin lang, ching hih uvin lang, kineosah uvin lang, mol kisa lheh jongle chu nangho nasei uva le thu chu chi tete ahi jeh a chu, mipi keiho tobang kasei sang uva chu nangho nasei uva chu thil hi apha ding tampi um ji ti katahlang nom in ahi. Tuni kho a jong isopipa Pu Chonkhomang in ajinu atha banga hi, ji natha le gimna inei lou uva le igamsunga hung um cheh cheh ding, numei ho gentheina hi sang cheh cheh ding ahi. Numei gentheina hi, numei kibolna hi, numei kimu neona, thalhom ahi ti mana kinoisena hi nupa kikah hin aha um lheh jingin, hitobang ho hi thingnoi hon jong chomkhat na kana het ji lai a chu hitobang upa ho hi ana jep jiu chu, hiche lai chu kipa um dan. Tulai a hi ithingnoi ho jong phathei behseh tah a, khut jong amoh lha lha nom talou. Eiho jong min eikham chang a khoh cheh cheh jeh uva jong lungdong jong hitan tin. Athah in hitobanga nam sepai hon jong aphalou khat, mipa ham khat imu jongle suhjep toujep agimna dinga bol phat jong hi tun hung le um thah kit ta henlang le ti kadeisah jo ahi. Tulai mipate hi ival mong mong tauvin, aji ngailu lou, aji lungset lou. Nalungset louva, nangailut louva hi a le, nana kidei lai hon a, abola kangailut dan nakichenpi ham? Ahilouva le, nakichen sung hon kum, ahilou, kum jang khat che nunga chu ipi lhagao vin nahin chan a hiti hung soh lou ham? Mipaten ikigel diu ahi. Mipa tampi jong sum le pai hol lou, ajinu nehsa hol hol, nene jing, ajinu holsa nene jing. Aman tui pulu khalou, amopohna khelou, ajinu chunga hitia chu phun phun jing. Atahsa nopsahna, nilhah le jan a imut tenga le atahsa feeling suhlhahna maimai ajinu nei. Kho hung vah le ajinu sum hol anganse, aman ane, aman sum hol lou. Atuimo thima le ajinu vo, suhboh touvoh tho kit, hung kham kit. Hitobang hi tampi umin, minu tampi hi ago a lhi asen nau hi atamjon i society sung uva hin. Aloi dang ho jinei otcha hinkho aman nau atamjo hin. Minu tampi jong aphat louva heart attack a thi jong ajipa jeh a mi tampi aumin. Kinepna nei talou. A Pathen jong ahina banga hou jou talou mi tampi um, hiche pohnat um tah hi society sung uva hin. Mipa tampi in hitobang ho hi athah beh a tuni kho a hiche lesson a inei diuvin ikitem nom uve. Naji ngailut dan athah ben gel in lang na. Naji khoto dan athah ben he in lang. Mother's Day ni chu mi tampi dinga kipa ni nikho hita chu. Ahivanga hiche te insunga hi achate chu ichan a alhiso ta diu vem. Houin a acheuvin, ahung kile lang uva chu anu chu gift jong ape nom mai teu chu. A gift pe ding nu chu ana thi ta chu, ichan gei kham, ichan gei ma pohnat um dem. Igel jongle na. Apau chu achate dinga ichan nga melma hita dem. Pa khat le cha khat melma ahung hi ding chu ichan a gimnei hitam. Hitabang din insung chu hung lhung ahitan. Ahi chu mipa hin ana bolkhelna lom lom e. Ana sukhelna lom lom e. Khangdong hinkho relationship inei nauva jong, idam sung uva, dongma pasal hihen numei jongle ikivet nauva hi, khonung tenga le na ngailu tahtah thei ding hi mi na vet ngai. Sum le pai ho, hauman, inchen mana, dongma lhenga, iji ding lhen kiti ho jong, tunia akithat te insung, sisanga khoh jo jong nahin to nalai ding ahi. Vaicha betbut jongle, Pathen he a, ngailutna dihtah neiya khankho nunkho he ho chu jon in numei in jong, pasal jong ama chu hol in. Tulai pasal in jong numei hao tahtah akichenpi a, kei pasal ken kathu thu a kabol jou ding ahi, iti mai thei hilou ahi. Tulai numei jong ana sat thei tampi um ahitai. Akichen nunga tengle, ei kavahsa, kaholsa tia numei tampi in, a insung nungsang kisonpi a, ajipa sum in se mi tampi jong um. Aman hoi sum la hol khalou tia, jidang, ahilouva dongma dang jong ajipa helou kah neiya, ajipa noise tah a bol bol jong numei tampi um ahi. Hiche jeh a chu hao na, sum le pai ve a ji lhen bol lou beh ding ahi. Ahilouva numei kon khat in jong pasal ahao mana kideipi a, anunga agolhan laiya, Roger and Phil a apoh lele mana mo thanop nop jing. Car thupi tahtah apoh le, ahilou restaurant thupi tahtah thil anehsah, von hoi tahtah chohpeh mana, eingailu tah dan dan a kigel a, numei kon khat in hiti chu ajon jiuvin, akichenpi agenthei lo jiuvin ahi. Ahilouva le kon khat kit chun, dongma pa in gari apoh jou lou man, restaurant thupi tahtah apui jou lou mana, agenthei jeh a deilou. Ahivanga hitobang ho chu akichenpi a le, nomtah a tonsot a kipana anei ding hi pa hedoh lou mi tampi um ahi. Tulai nungah gollhang relationship a jong, nungah gollhang hon het diu chu, dongma ilhen teng uva jongle hin, agenthei a kiphalam tah hamham ho, sum le pai neilou, akiphatlam na thu seisei ho, hicheho ithei da jiu ahi. Ahin hicheho joh hi sot jiu ahi. Hicheho joh hi tulai a ilhen diu ahi. Ama chun nungah khat in jong ihet diu khat chu, gollhang khat in sum le pai neilou sasa gift ham khat nahin pe a, mun khat a kihil a genthei tah a nikhat jeng cha napuidoh thupi joh ahi. Khangdong mi haosapa in anei agou kalval a nanehsah a nadonsah sanga khu, avaichapa in anei khamkham a thupi tah a nang dinga ahin sepdoh thupi jo nalai, loupi jo ahin, ngailutna dihtah jong um jo ahin, ti hi iseidoh nom e. Ajeh chu mi khat in nei jong neilou, ahivang neilou sasa a umsah teitei ding ahin gona, nang dinga gift ham, nathanopna ding nadei khat nachohpeh chu thupi jo ahi. Sum neipa in anei jeh a chu gel jong ngailutna dihtah ipi ham jong panglou, gel jong gel thupi louva, sum alui tah a choh jing nang khut a nahin peh jing sanga chu thupi jo nalai. Hiche jeh a hin damsung hinkho a iji ding jong hi thupi tahtah, hoi tahtah, sangsanga Pathen he vaicha bitbit jongle ngailutna dihtah nei ho joh hi ikilhen diu, khonung chan geiya hitobang ho hi boina asonna lou dinga pan ilah diu ahi ti hi ikisei nom, itep nom nau jong ahi kit in ahi. Hiche igamsung le inamsung uva hin nungah gollhang ho jong iboi uvin, ji ding kiholna ahin. Chuteng tahle akichenga nupi upa ho jong iboi uvin. Koi pen hi hiche khache ti thei aumpon ahi. Hiche jeh a hin igamsung uva chaga meithai atamin, khangdong nuthoi pathoi jong atamin, ji neilou jong ahinkho lui ho gelna a ji nei nom talou mi tampi umin. Aphatlou changa abortion bol jong tampi umin. Aphatlou changa ji nei jong atampi umin. Aphatlou changa athi jong tampi umin. Aphatlou changa adongma toh kikhen, aji toh kikhen tampi aum lon. Hitobang ho hi ito masang uva thil hi amasa a ivet hoi ji lou jiu, ilhen khel ji jiu ahi, ti hi itahlang nom uvin ahi. Tuni kho a isopipa uvin, Pu Chonkhomang in ajinu atha jing hi gel leu hen, pohnat aum dan chu lunggel tampi inei diu, ihetdoh diu katahsan in. Hiche jeh a hin achaina kasei nom chu, mi paten naji ngailu thah inlang, naji lungset thah inlang, dongma hon jong nadongmanu lungset thah inlang, numei ngailut dan hi kichuh hite ti hi athah beh a ikitep nom nau ahi. Adongma in jong numei tulai a hi adongmanu suhvoh touvoh athu thu a bol mi tampi jong aumin, numei ven, hitobang dongma ho chu ahi a le, ngailu lheh jongle chu ngailu lou bang kisah lang hin dalha jing in ti kaseidoh nom in ahi. Pasal in jong nakichenpi ahitah le najinu suhvoh touvoh tho hih in. Numei kibolna hi keitoh nabah uva le vang inati diu ham, ken vang numei agentheina kave jou pon ahi. Ji ikinei a, apet tah le ihung kiti ding ham ti chu seithei ahipon. Amavang chu apha dinga chu, apha thei toh ama hindan nei thei dinga chu kigot angai nai. Numei kibolna hi video ho hoilai lai lam chom chom a imu jongle akipu jou pon. A-oi po khetpeh uva, hoilai lai po dimlou a pasal in hibanga thagumpi khun numei thalhom chu akhetna le, numei chun ichan geiya effect anei ding ham. Numei hi insunga ama aumlouva le, najan imut teng nakoi ding, nakikoipi ding, na-angatpi ding umlou. Jingkah natho tengle na-an hon ding jong umlou. Na insung sutheng ding umlou. Nachate vetup ding umlou. Nachate school a soldoh ding umlou. Insunga hi mi paten numei apoimo dan athah beh in geldoh uhite. Geldoh uhite. Numei hi nehthei tobang, dukan a nehthei kijoh tobang maimai ihisah lou diu. Ngailutna dihtah nei puma sebai bol u ijan diu ahi ti hi ikitep nom nau ahin, dongma cha kikah a pasal, boyfriend pan na girlfriend nu lungset inlang, hinkho hitichun nomtah in mankhompi inlang, ja inlang, kingailutna neitah in hinkho manpin ti hi ikitep nom nau ahin, tuni Sunday nikho, Mother's Day nikho a thilsoh chungchang Pu Chonkhomang in ajinu athana chungchang, i society dinmun u, i society chunga pan iti lah diu ham, hitobang ho thitna dinga hiche chungchang ngaidan iseinau hichan chu hintin, angai jouse Pathen in phattheina boh henlang, i society chunga hitobang ho avel um kit damai hen.